Y hola, ¿qué tal, raza? Hoy les traigo el demo de esta bocina STF. Es una torre con doble subwoofer de 12 pulgadas. Es algo grande, mide aproximadamente 1,30 m, 1,20 m por ahí. Pues bueno, es una bocina económica, aproximadamente ronda los 4,500 pesos mexicanos, ya sea por tiendas Electra, Salinas y Rocha, Coppel, Bodega Aurrerá y Mercado Libre. Si está por encima de los 4,500, pues sí podría ser una opción bastante buena todavía en un precio de 5,000, pero ya más de 5,000 pues no es muy recomendable, ya que sería un precio exageradamente alto. Y bueno, esta bocina tiene un láser ahí arriba, miren, es un láser, tiene luces RGB con diferentes modos, tiene unos graves muy potentes, agudos, planos y medios bastante decentes. Es una bocina que se oye muy bien, que tiene buen volumen y pues los bajos se sienten bastante, entonces sí son muy presentes. No es como otros modelos que hemos visto en Kaiser o en la misma marca STF, los cuales carecen de bajos, o los bajos son muy secos, muy dinámicos, muy metálicos. Estos bajos sí son bajos profundos o semiprofundos, más o menos comparados como con una torre de Sony, no llegando tanto como a JBL, que estos sí son graves pero muy profundos, pero sí tiene o se sienten los graves profundos, sí se alcanzan a percibir, no como en una bocina de alta gama, pero sí se alcanzan a ver. Cumple bastante, serviría para pues una fiesta o algo así pequeño, como para unas 50 personas, unas 100 personas, en un amplio grande, en un patio pues digamos de 50 por 50, si te llena muy bien esta bocina. Les digo, es un sonido potente, fuerte, pero pues para algo, chicos, también no vamos a usarlo para un evento grande, ¿verdad? Obviamente que pues no, pero para unas 50 o 100 personas está más que bien. Y pues bueno, vamos a dejarles el demo para que escuchen cómo suena esta bocina. Y pues bueno, espero y les guste. Les digo, es la Lumus bocina STF Lumus 12. Por ahí también tiene una de 15 pulgadas, pero pues no la he escuchado, la verdad. Es más cara, cuesta casi el doble, cuesta como 9,800, casi los 10,000 pesos. Y pues sí, entonces esta es una muy buena opción si quieres algo de potencia, si quieres ruido, graves potentes en tu fiesta. Y pues vamos a hacer el demo. Espero y no me tomen el video por copyright. Es su vida que yo vivo la mía, que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Y cielo, desacatado. Empatillao.
Y bueno, ese es el demo de la calidad de audio. El volumen fue aproximadamente un 75%. Todavía le faltaba para subirle al máximo, pero por cuestiones de no molestar a los vecinos, pues decidí no subirle todo. Espero y les guste cómo suena, y es muy recomendable. Por los 4,500 pesos es algo muy muy bueno. Cabe recalcar que no es lo mejor o lo más potente que hay en el mercado, pero por el precio está bastante, pero bastante bien, y suena mucho mejor que cualquier otra bocina de otra marca por el mismo precio. Bueno, los dejo con una melodía más. Esperen. Bueno, los dejo con esa melodía y bye. Mr. Worldwide to infinity, you know the roof on fire. We gon' booty, hoogie, hoogie, and jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell 'em, baby, baby.